Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiluthenjiwe. Molweni. Namhlanje sizafunda uYeremiya 42. Izolo besigqibele phi? Sigqibele kubulewe uGedaliya. Ebulawa ngubani? Ngu-Ishmayeli. Sigqibele kukho igazi, bekukho igazi elinintsi elichithekileyo phayana. Akabulalanga uGedaliya yedwa, ubulele namanye amayuda, wabulawa namanye amasoja, amajoni, amakhaledi phaya. Eligazi phayana izolo. Boyika abantu yinto abayenziwe ngu-Ishmayeli. Bacinga into ukuthi ngokungcono sibuyele eyiphutha. Yabona ke ngoku naleyo yingxaki. Babuyele eyiphutha kanjani apho uThixo abakhupha ngaleya ndlela? Izothini ke kumnawe elizwe elokuthi noba kunganzima kanjani? Through thick and thin, ungaze ubuyele eyiphutha. If you are saved, umvumele uYesu, umamkele njengenkosi nomsindisi wakho. Ubone ukuthi unzima, kunzima, ungabubona ubunzima engathi ngoku uYesu uyahluleka. Ungabubona ubunzima engathi too much ukudlula ukholo lwakho kuThixo. Ungaboze uyenze loo nto leyo. Yabona apha kwiintsuku zokugqibela siyakhuthazana, siyomelezana, sivulana amehlo. Ungaboze. Let us learn to stand firm to the rock of ages, enguYesu Kristu. Ntsuku zimbi. Ilizwi eli liyasixelela. Le ncwadi kaYeremiya is a book in season. It is the book of Jeremiah. Idibane nale. It's in a wedding season for us. Hallelujah. Nansi uvesi yokuqala ke ngoku i-heading ithi abantu bacela uYeremiya ukuba bathandaze. Into enhlekeleyo. Yabona ngoku into yoba babonile into yoba abathixo babo bebadensele, bebabhakela izongo ngoba nje abasebenzanga babanceda. Bebethi nzima bangabancedi ngoku bame bathi hayi asizuye eBhabhiloni. Bebethi nzima ngathi hayi ubaba abathixo bethu uBhali. Uphila thixo wethu. Thina ngabaprotector akakwazanga ke. Nakuthi ke funeka sazi ukuthi zonke ezisilwisayo azinamandla ukudlula uThixo. Neze sezikhonza emacaleni sithi singapha azuzuba namandla ukudlula yawo. Suka kuzo ungasazikhonzi. Aziba njengoba becela uba uYeremiya abathandazela banyanisile na. Siyabazi. Lethi namhlanje sithetha lena sithetha kakhulu. Sesijikile. Nawo nabantu babenjalo ke befana nathi. Thetha apha nalapha nalapha. Kanti emacaleni asithethe loo nto. Singanyani. Emva koko bonke abaphathi mabutho kunye noYohanani. Yohanani ke uyakhumbula mos. Unyana kaKhareya. Bekunye noYazaniya, unyana kaHoshaya, nabantu bonke abancinane nabakhulu baya, verse 2, kumshumayeli uYeremiya. Bafika bathi kuye, nceda usamkele isicelo sethu kuwe. Sithandazele kundikhoyo uThixo wakho. Awona ukuthi amehlo avulekile ngoba mbonile uYeremiya yonke into ebekade iprofeta ibinyani. Ucelele onke lamasalela kuba nawe ngokwakho uyabona ukuba naxa sasebaninzi ngoku sesisele siliqaqobana
sefew. Uqaqobana utsho ukuthi ngoku sesefew, asesebaninzanga ngoku sibancinci. Liqaqobana ke xa sesibancinci. Ayapha verse 3 bathi umcelo nje khoyo. Bayamchaza xa bebalekela uThixo. Rock of Ages, solid. Sozabenze nto xa unoyesu, soze bakwenze nto. Who do they think they are? Athi mcela unikhoyo uThixo wakho ukuba asityhilele indlela emasihambe ngayo nento emasiyenze. Nathi sibucela kanjalo uthi sityhilele, singathathi nje ii-decisions singakhange sicele uba sityhilele. Verse 4 umshumayeli uYeremiya usuke winjenje uthetha nabo. Ndivile ndiza kunithandazela kundikhoyo uThixo wenu, ndaye ndiya kunazisa yonke into undikhoyo aniphendula ngayo. Andiyi kunifihlela nto konke, andizunifihlela nto konke. Atsho umprofeti, our favorite. 5 bathi bona kuYeremiya, undikhoyo aze abe lingqina elithembekileyo nelinyanisekileyo, achasane nathi xa singayenziyo yonke into undikhoyo uThixo wakho akuthumayo ukuba awusixele. Yabona nalapho bazibophelela, bazazi ukuthi abananyani, kodwa ngoku le abayithethayo imbi. Nayo suzibophelela into ungekayiva noba kuthiwani. Suzibophelela xa uthetha into engayaziyo, uyazazi ukuthi uzojika kanintsi. Suzibophelela, suthembisa ngoba izithembiso zakho awuzigcini. 6 nokuba limnandi nokuba libi ilizwi likandikhoyo uThixo wethu lo sikuthuma kuye, siya kulithobela. Uyabona ukuthi naleyo baqhele namaSirayeli ukuthi into ethile sizayenza, bayakhwaza. Suba sakhwaza vele wenza. Thina ngoku masifundena ukuthi nje suba sakhwaza ukuthi ndizakwenza into ethile, ngoba njengoba uyikhwaza nje ayizukwenzeka, ngoba kuyindlebe kaloku. Walls have ears. Zininzi iindlebe ezikuvileyo xa uthetha. From pit of hell. Athi uThixo wethu lo sikuthuma kuye, siya kulithobela khona ukuze silungelwe. Ngathi sizalithobela ngoba siyazi uba xa sike sathobelwa sizawulungelwa. Ngabo bayathetha, bathetha kakhulu. Ewe inene siya kumthobela undikhoyo uThixo wethu. Seven emva kweentsuku ezilishumi lavakala ilizwi likandikhoyo kuYeremiya. 8 wabiza uYohanani unyana kaKareya kunye nabo bonke abaphathi mabutho ababe naye nabantu bonke abancinci nabakhulu. 9 wathi kubo, undikhoyo uThixo kaIsrayeli enindithume kuye ndinigqithisele kuye isicelo senu, utsho ukuthi verse 10 ukuba nithe nahlala kulo mhlaba ndiyakunaka ndinganidilisi, ndonityala ndinganicuthu. Yabona ukuthi uThixo uthembekile. Uthi nzanakho uba nikhe nahlala na-obedient, nahlala apha kulo mhlaba, anahamba niye eyiphut, ndizawunaka, ndizakunaka. So ndinichithe, so ndinidilise, ukudiliza kuchithe. Uthi asoze ndinichitha-chithe, so ndinidilise, ndonityala, ndinganicuthuki. Kuba ndiyazisola ngeshwangusha endinihlisele lona.
uthi ndiyasola into ishwangushayo ndihliselelo. Athi hayi andifanelanga, bendingafanelanga uba ndenze kanjalo. Thandwa kaYehova kuwe wena kuqala. Xa wenze njeni, xa sisenze njani, amazwi ethu la, xa simamela sibuyela kuye siguquka sisenza into erayithi. Xa ke ngoku senza into erayithi uyasimamela. Uthi ndiyasola. Uzisola entwenini? Yintoni oyenzileyo obona into ukuthi uyasola ngoyenza? Zisole ngokusuka kuThixo. Afrika, South Africa, masizisoleni ngokusuka kuYehova, sibuyele kuye. Azosakha, uthi akazosidiliza, uzasakha isizwe sakhe uYehova, uzazakha neempilo zethu xa sibuyela kuye. Afrika, South Africa, ke sibuyeleni kuye, sizokwakhiwa, tuzasityala, azosinceda iGod. Hallelujah. Yakhumbula phayana kwiJeremiah 1 kaloku, uJeremiah 1. Ukhumbula ukuthi wayetheni uJeremiah. Usekejika ke ngoku, seyi-opposite ke ngoku leyo, yokuthi njengoba wayemthumela ukuthi ndikuthumela into ukuthi udistroya kodwa ugqiba wakhe. Ngoku uthi ndiza kwakha ke ngoku, ngoba bendithumele uJeremiya ukuthi ayodiliza zonke ezabikho za-altara zenu, ayodiliza zonke mindset zenu ezihambe ziyokholwa kwizithixo. Anamamela, azange nimmamele uJeremiya, kodwa ngoku mna ndiyazisola into endiyenzileyo. He's a loving God. Masibuyeleni kuye, wethembekile uThixo. Heyi, wethembekile uYesu, wethembekile. Uthi ndazisola. Thetha nathi. Ngathi hayi wayethetha namaSrayeli, thetha nathi ngoku. Ngoko ke musani ukuba noloyiko ngokumkani waseBhabhiloni. Athi namoyiko lokumkani waseBhabhiloni moyika kangaka, senize niyabaleka ngoniyeyiphutha. Andithi ngoku sebebaleka yena lo kumkani waseYiphutha, xa bebaleka bebuyele eYiphutha. Ngedelelo yawabo bamdelela nomdelela. It's an insult. Angiqwele ngalaa ndlela abakhupha ngayo eYiphutha babuyela khona aba bantu. Sibe ne-right mind, sithi sicinge ngendlela acinga ngayo, sibuze yena xa kunzima, phambi koba sithathe izigqibo zokwenza nantoni na. Ngoko ke musanokumoyika lo kumkani enimoyika kangaka, musanokumoyika uNebukadnezar, lowo ngumlomo kaNdikhona. Usemkhumbula ukuthi umprofethi uJeremiya uxelela aba bantu bebeyikuye besithi sithandazele, imeseyiji yawo, kuba uthi ngoba ndinani ndiza kunihlangula, utsho njalo Ndikhona. Uthi ndiza nokuhlangula, ningamoyiki lo kumkani endikhona, ndiza nihlangula nisinde esandleni sakhe sikaNebukadnezar. 12. Ndiza kusikwa imfesane nini. Unemfesane, unemfesane nakuthi uthi uzosikwa imfesane xa sinjeni, xa se-obedient, xa sine-humility ne-obedience, xa simamela ii-commands zakhe, simamela imithetho yakhe. Uthi ndizawusikwa imfesane nini, South Africa neAfrika. Naye ukumkani avelane nani, aniyeke nihlale kulo mhlaba wenu.
13 kusenokwenzeka kambe ningamthobeli undikhoyo uThixo wenu nithi asizukuhlala apha kweli lizwe thina futhi sizawuhamba siye kuhlala eYiphutha apho kungekho mfazwe khona, kungakhali zintlaba mkhosi khona, kungalanjwayo khona. Abaxelela ukuthi senokwenzeka ukuthi uyabazi uThixo uyasazi, uyazazi ingqondo zethu. Uthi senokwenzeka into yokuthi ninganimameli le ndinixelayo into yokuthi hlalana, senokwenzeka uba nibe disobedient. Nazi kakuhle, usazi kakuhle uThixo. Yiyo loo nto kufuneka ungabocinga abantu bawazi udlula uThixo. I-wisdom yothini is to fear God. Singacingi fanele singongqondo sazi kakhulu uThixo. Uthi sinokwenzeka ukuthi ninganilaleli nina nibuyele lapha nanithi akondla lapha eYiphutha sizofika sitye. Sonwabe akukho mlo phaa kuliwa phaya kodwa nilumke. Ke ngoko 15 ke ngoko nali ilizwe likandikhoyo nina masalela kwaYuda utsho undikhoyo uThixo namandla onke kaIsrayeli ukuthi xa nizimisele ukuya eYiphutha nifike nime apho. 16 ewe ikrele eli niloyikayo lonifikela khona apha kanti likrele nelibaleka apha kanti lonifikela lizanilandela pha. Into besifuneka kubo ngoku into to trust God, ukumthemba nje and to be obedient. Athi ikrele ele niloyikayo lonifike lapho naloo ndlala niyisabayo niyibalekayo iyakuthana mbende nani kunye nani naseYiphutha. Athi laa ndlala izawuthi mbende kubo, izawuthi nca kubo. Niyakufela apho, nizawufela khona apho eYiphutha. 17 bonke abo bazimisele ukuya kuhlala eYiphutha baya kufa ngekrele. Yabona ukuthi abaxelela iprofesi phela ngekrele nayindlala nangubhubhane akusayi kusala noba mnye usendayo kwelo shwangusha ndonihlisela lowo. 18 utsho undikhoyo onamandla onke uThixo kaIsrayeli ukuthi nanjengoko umsindo wam nengqumbo yam zathululwa phezu kwabemi baseYerusalem ngokwenza njalo nani ukunifikela ingqumbo yam xa nixinele ukuya eYiphutha, noba zizinto ezisisiqalekiso nezikhwankqiswayo, izinto ezisigculelo nezizingcikivo, anisobe nibuye niyibone le ndawo kwakhona. Thina bazizingcikiso nizawuba zizigculelo, nizawuba zinto zodlala. Izingcikivo izinto ezasoloko zihleli kabuhlungu loko zingcikiva. Uthi nizawuba zizinto ezisiqalekiso, cast, nizawuba ngabantu abaqalekisiweyo, anizonizibona intsikelelo. Xa senze njani? Xa nibuyele eYiphutha ningamameli. Xa ningamameli uYehova, ningamameli umdali wenu onidalileyo. South Africa neAfrika sidalwe nguYehova, masimameleni yena. Siye kuba zizingcikivo, siye kuba zizikhwankqiso, siye kuba ziziqalekiso. Ezi zinto sizifumana ngokusuka kuYehova. 19 uthi ke ngoku kuni undikhoyo nina masalela akwaYuda musani ukuya eYiphutha. Yabona uyaemphasize
ke ngoko iqondeni kakuhle le ndawo. Ndiyaniyala namhlanje, warning you. 20. Nizikhohlisile nakubeka ubomi benu esichengeni ngoku. Benisithi sithandazele athi benisithi sithandazele kundikhoyo uThixo wenu. Usixelele konke athi masikwenze, ukuba sawukwenza konke asixelele kona. Sho njalo uYehova kukuthi nithathe uYeremiya nathi anithandazele, niyamamela yonke into endiyithethayo niyenze. 21. Ndinixelele konke ke namhlanje, kodwa nina animthobeli undikhoyo uThixo. UYeremiya utshoyo athi ndinixelele animthobeli undikhoyo uThixo wenu kwizinto athi maze ndinixelele zona. Uthi animthobeli, utsho uYeremiya. Ngoko ke yazini ngokuphandle le nto, niza kufa ngekrele nayindlala nangubhubhane kanye kuloo ndawo nizimisele ukuphambukela kuyo. Wayesebabonile uYeremiya ukuthi their minds are made up. Yazi umuntu oseyigqibile ngengqondo yakho ayikho into ongayenza. Ubugqibele ngengqondo yakho into yokuthi uzosuka. Into ilapha engqondweni yakho. Asincedeni apha ezingqondweni zethu sifakeni uYehova, sifakeni yonke imithetho yakhe, yonke into efunwa nguye kula maxesha sikuwo. Faka le izithembiso zakhe noba usentla kwamasimu, itsho uthi nje nume phezu kwezithembiso zakhe, and izithembiso zakhe are yes and amen. Utsho uthi nje God is not a man to lie. Nume apho. Uthi utshilo wathi I am God, I change not. Uthi nume apho, andizukuye iphupha. Kweentsuku esiphila kuzo khuthazeka, siyakhuthazana njalo. Ilizwe eli lisivula amehlo. Yiyo loo nto ufuna sibothatha ixesha sifundeni kunye. Kungcono naxa sifunda kunye incwadi, ngoba wena kwi-revelation oyifumanayo nami ne-revelation endifumanayo njengoba sifunda kunye nje. Kumnandi xa sifunda so.